Musiri Champion TV. You are my champion. So dear friends, hey guys, dear followers of Musiri Champion TV, welcome to this program. On the mic, I'm Pascal Minan. Behind the camera there is Sami, and today we have visited our guest, who is a sergeant, isn't it? So welcome to this program. Sergeant, tugusanze ngaha aho usanzwe uba ku muhani wawe, ndetse Musiri Champion TV isanzwe ari ijwi ry'abagendana ubumuga. Tugusanze ngaha rero aho usanzwe wicaye, uriko urasoma Bibiliya, uriko urumviriza akaradiyo. Mbega wotangura ukidondora abariko baradukurikirana? Ego, nk'uko bisanzwe nitwa Nduwimana Serge. Ego, niryo zina ryanjye ababyeyi bampaye. Yego, Nduwimana Serge. Mbega ga Serge, we woba wavutse ugendana ubumuga canke vyoba vyashitse ukuze? Mbo jewe navutse ndi umwana akomeye. Nari n'umunyeshuri. Nari ngeze mu mwaka w'7. Mu bisanzwe nari nkomeye. Nari nkomeye nk'abandi, narakora akazi nk'uko bisanzwe nk'abandi nyene. Yego. Uca ubona bigenze gutyo? Yego, byatanguye niga mu mwaka w'7. Hama uko byaje, byatanguye numva mu maguru ngenda nkwega ukuguru, nkwega, ngenda nkwega ukuguru. Hama biratinda birakomera rero, aho ntangura kuzandagira ku nkoni. Noneho birateba biranka, noneho biranka nuko mpagarara. Yego. Mbega none Serge, ufise imyaka ingahe? Bo jewe imyaka yanje ntayo nzi neza kubera urabona twaciye mu bihe by'intambara canke tukagenda nka ziriya mpapuro z'amavuko, ugasanga zironekaye, turazibuze, ntukazibona neza. Muga nk'uko babigereranya, sinzi nyine ko ari byo, na jewe nyine mana ndabyibaza. Nabonye bandika ko ngo 88, ariko nibyo twiyumvira nyine, tureka ducagure uko nyine. Yego. Mbega none Serge, wewe uba wararonse abagira neza bagufasha kugira ngo ushobore kuvugwa? Mbo ntabagira neza nigeze ndonka, keretse umuryango nyine. Uraza umuryango, umwana agize ikibazo, bahora babona agenda, nabo baragira impuhwe, bakifuza yuko yosubira kugenda nkuko yaragenda. Nawe kuvuga ngo bagira neza, ntabo nigeze mbona. Yego. Barakuvujije biranga? Baramvuze cyane rwose, biranka. Yego. Ni ukuvuga ubu urashobora kugenda canke nta na kimwe ushobora? Mbo ubu sinshobora kugenda nyine, mu nsanze ngo nyine, keretse haje abantu nyine bakanterura, bakanshyira nko ku moto, aho ndagenda sawa. Yego. Mbega ubu ufise kaya gakinga ko kwiyunguruza? Oya, ako ntako mfise. None nk'ubu ugomba kuja ku mwanda muto canke ku mwanda mukuru bigenda gute? Bo ku mwanda muto cyangwa ku mwanda mukuru, ndabikorera aha nyine. Yego. Okay. Mbega none Serge, Yego. Niki wosaba abagira neza? Mbo icyo nosaba bagira neza, ni ukuvuga ko kwanza abantu bagendana ubumuga burya kenshi usanga basuzugurwa, batitabwaho, bakabona yuko abantu bagendana ubumuga umenga ntacyo bashoboye. Kumbura ubumuga jewe ndibaza yuko ari mu mutwe, nayo umuntu yiyumvira canke ubwenge bukora neza, burya ntabamugaye, kuko hari n'abantu usanga bakomeye bagasumbwa n'abantu bamugaye. Icyo rero nasaba bagira neza ni uko nabo nk'abantu bagendana ubumuga natwe boduha ijambo, kuko natwe turafise icyo dukora cyane twoshobora. Yego. None kugira ngo ushobore ubuzima bushobore kubandanya, ugende hano hanze no hirya, ushobore kuraba ibyo abandi bariko barakora, nawe ufatireho akarorero, wosaba iki? Mbo icyo nosaba kugira ngo mbone ko noshika nkabona nk'ibyo abandi babona, cyangwa noshika abandi bariko barashika, niyo mfashanyo nyene, nkuko umuntu aba adashoboye kwishoboza ngo yishikane harya cyangwa agende hariya, niyo mfashanyo nyene yuko boraba nk'ikintu codufasha kugira ngo nawe kize kiradushikana aho abandi bagera canke bashika. Yego. Nka ka gakinga kamwe abasanzwe bagendera ubumuga bagenderako. Yego, navyo ni vyiza, vyofasha. None bo nakahe kajambo wobwira abasanzwe bakurikirana televiziyo yanyu, ariyo yacu Musiri Champion TV? Bo akajambo nababwira ni uko abayumviriza baba bakomeye cyangwa abadakomeye, icyo nababarira ni uko abantu bagendana ubumuga burya turakomeye, burya naho batubona yuko. Atacyo dushoboye cyangwa atacyo twokwifasha. Ntibamenye yuko natwe turi abantu nk'abandi, kuko hari n'igihe usanga abantu nkatwe dukengerwa bivanye nk'uku ngeze icyo mbwira nk'umuntu, akabona yuko umenga ntiyokinkorera, canke kenshi abantu bakunda gukorera ikintu baziga inyungu kuri uwo muntu azobasubiza. Nkuko nka jewe bavuga ati ubona nubwo nakimukora ntacyo ndamuziga ko naje yompa. Nicyo gituma rero nababwira yuko natwe turi abantu, turavuga nk'abandi, turumva nk'abandi. Kandi hari n'abo usanga barize badusumbya amashuri, ariko tukabasumbya umutwe. Ivyo rero birashoboka. Rero turi abantu nk'abandi, batubone nko turi abantu nk'abandi. Yego. None Serge, nk'ubu urumva muri wewe yuko utegura kuzoshinga urwawe? Mbo jewe ndavyizeye cyane, kuko nkiri muzima ivyizigiro biracyariho, kuko ntibizohora uko. Je ndavyizeye neza cyane rwose, kuko Imana yanjye turi kumushoboye byose. Yego. Bakunzi ba Musiri Champion TV, turabashimiye kuba mwakomeje kudukurikira. Tukaba tubasaba yuko mwogira like, share na comment kugira ngo iri jwi rishike kure. Murakoze. Musiri Champion TV. You are my champion.